Dolo khoroksa Tiprajwk tai kaijakha kaijakya omo twi chwng kisa confusion no tongo ta chini thangnai previous video o. Tabuk khe chwng omo kaham khe no saimankha khoroksa Tiprajwk bo kaijagwi paikha tei bo o chwla bai 8 bosor hamjak laimani yagulo nukhung khaka hinwi bo sao ta. Finally मेरा शादी हो गया इस बंदे के साथ, 8 साल रिलेशनशिप रहने के बाद। To omo twi tamo sana muchung tolo comment khai sadi. Next update saimana swkang dolok. Tabuk phano kwbang kok borok no video naio. Hai phano subscribe khaijaya bo aswk khe bango ta. Subscribe khaidi tei latest update manna bagwi. Dolok jiska dar tha wahi ho gaya. Tangwi hwnmani dolok oboni sai swkang norok kaham khe no sai mano. Bengaluru ni bukhuk Sanjana ni buma bupha uansugwi nakha je bukhuk Sanjana no nogo twi phaisinai tei Bengaluru tongliya hinwi omo hai khe sajak. Omoni yagulo bo lukurok pal baksa kheno je salainai akonwi bono Mumbai o rohorkha. Tei Mumbai o aswk ma khe kosto wngwi tongo bukhuk Sanjana je bo hor hor rogo khe sajakmani bagwi mar khe chirigwi kabwi tongo ta. Tei bono bithi rok bo riwi tongo. Salo 20,000 rok je room ni dam se 20,000 rok ma rio ta. Emon somoyo hwnkhe 30,000 phano kawi thango. Omoni bagwi no dolok tabuk haino hai Sanjana ni bini buma bupha uansugwi nakha bono haino hai jephano wngthung Tripura o tubu sinai hinwi. Mani dolok kirijagwi thangkha ta je tei kaisa step de nahari paino je mungsa chuk de wngwi thano obono nugwi borok kirijagwi Tripura hasteo tubunani naikha ta. Norok hinkhe omo twi tamo uansuk tolo comment khai sadi. Ang khe omo sana muchugo je bono Mumbai o tongra thung. A jaga o je doctor rok bithi rok nawi nai kaham kheno je hamnani tungnai hai phano, hai phano jeswk jora mansak try to khai nai nang kisa naisingna bo to nango hai diba. Phung kaham jotono no tini haino hai Sanjana no twi kok thaisa thani sanani bagwi ma phaiphio kha video bo khlainai. Chwng kaisa step manna phio kha Sanjana no twi. Tamo hwnmale Sanjana no chwng thanai 24 tarikh o HIMS hospital o bhorti khlai rimani. Bhorti khlai rimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagwi yachak kha. Hai phano Sanjana sori belai khe barijakmani bagwi bini properly bo borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abono follow khai maya wng tongkha. Hwnkhe horo khai to bini sak rok belai kheno kosto manjago bo. Daily mane hopung chirigwi kabo, bohok sajago, bohok bo ek side phano phulo, phun phuligo. Hwnkhe 24 tarikh o bhorti khaimani yagulo ang to 26 tarikh, ang hwnkhe 26 tarikh o Agartala back khaimani, back khaimani yagulo kaham khe borokni update rok bo aswk nai manliya, karon ah jaga o tongkha hwnkhe bisingo phone ni tower rok bo maya wng thango, plus mane jogajog mane bichinno wng thango ta o jaga o, mane khobor rok aswk daily daily khobor rok nai maya wng tongo. Hwnkhe miya khai kaham khe kok salai mankha, wifi connection rok borok nakhna aroni phone no connect khlai phiya kok rok sai mankha miya horo. Hwnkhe kok khwnai naimani boni ama babani kok je khwnamani twi hwnkhe mane belai khe borok kosto wng tongo ah jaga o tongwi nai ta. Bithi rok to je rinani ri tongo, je charina chari tongo, hai phano o je rogi bo khe belai kheno chirikjak, mane phan phan khe chirigwi kabwi tongo, banchiliya ba tongmaliya obo hai khe o bohokni jala no twi ta. Hwnkhe bithi ri bo se hamliya aro bo. Hwnkhe borok tamo saka ano, je phano grasi tun tabuk kisa nogo ma phailai sinai. Mane himaya tamaya jodi mungsa swk phano wng thangkha hwnkhe abo teibo bejowa da wngno wngya. Abono tini video ni bisingtwi kisa clear khlai risino ang. Hwnkhe buma bupha songbo sai tong phiyokha. Aro bo daily se 20,000 room bara se nagra o. Wngkhe tei bithi tongo. Tamo tamo test khainai hwno. Hwnkhe abo khe rang extra ma rigra o. Hwnkhe hisab khainai mani bongni prai somoyo 30,000 bo thango, somoyo 25,000 bo thango. Obo hai tai ko, mane kunu kokre room bara to ekdom mane 20,000 to tongo tongo daily no. Hingke miya emergency horono ang bongni bagwi ticket khlai rigra kha, amo to Agartala no phaigra situn hwnwi, karon kunu khaina kwrwi kha. Aswk khe sajago ta miya horo je video call khai je chwng jogajog khaikha kok sanani bagwi. Phung horni sanjani simi swrwngwi jeno mane ogo hopung maio tei ko prai 2ta, 3ta, 4ta rogo se thu. Hingke je tongmani obo hai mang ah jaga o ta. Hingke 1-2 din to chwng, wngkha koyek din to chwng khobor nai manliya kaham khai o network ni bagwi. Hingke miya khai kaham khe sai manlaikha. Hingke lukurok to mono khairokjagwi chubakha. Chini Tiprasarok mane joto pal milogwi chubalaikha, je parisok borokbo chubalaikha. Chubamani bisingtwi chwngbo chaitokha, lukurok chubamani bisingtwino tini ko Bombay ono borokbo treatment ni bagwi thangjak already no. Bangalore bo thalaikha, Bombay bo thalaikha, aboni swkang bo Bombay thalaikha. Borokno bo belai khe paiphlaiya hambai ma yapharo. Bono to hamrina bagwino chaitokha chini lukurok to. Hingke abo to tini borok phungni flight o bongno ticket khlai rikha, abo to phaigra situn hwnwi. Tai kuno buddi chapnani moton kuno kwrwijakha chwngbo. Ba bini ama babu to kwrwi khe kwrwi kha, tam khaina khaya. Bini o bemar no twi daily no hopung sapung ma thulaiya borok. Hingke abo to borok tini phaigra sinai Agartala o. 10ta ni flight o kanai borok, hingke sarego 3ta rogo sokphaiyano airport o. Tinini abswkno update, abo to borok phai tongo Agartala o. Erporo borok oino tam decide khaino nogo phaiba, abo borok saiman sinai ta tabuk. Hambai. Aswk.